Qab nag hmo lub tsheb puv ntuaj nce qhov no ntog toj qhov no pog hauv no na. Yog no mas keej tiag tiag, tag nrho cov xav fawm tsheb ces yog no ib yog keej tshaj plaws tsav nqis qhov no hauv ti nkaus pog nrad na. Haiv tiag tiag, lub no lub tsheb puv na, 12 log lawm. Puag nram qhov dawb dawb nrad. Lub tsheb plam hav mas ntog toj haiv tiag tiag. Ub, lub no mas kawg lawv hais peb mus kwv los xwb rau qhov tias deb heev puag nram kwj ha. Yog lawv lam kam ces nag hmo peb twb kwv cov roj tas, tab sis no lawv tsis kam peb twb tsis kwv xwb na. Ub, roj tawm tas os. Theem roj tawg tas os, deb mus no pun koj tsis pom lub pun ntawd haiv tshaj twb tseem txawm lug li ntawd na. Lub pun mas nws nruj nruj os. Yog ob lub feem Thaib ya tas os, ob lub ntawd na. Haiv tiag tiag, txaus ntshai tiag, yog xav fawm mas zoo qhov tsis nyob hauv tsheb, nyob hauv tsheb mas tuag kiag lawm na. Tab sis yog xav fawm nyob hauv tsheb laj loo no, yog nyob hauv tsheb ces ntog ces yog tsuj nej taw yog nyob. Yog xav fawm tsheb nyob hauv tsheb tej zaum yog nkag lej thuam ces tej zaum yuav ceev zog no thiab. Txaus ntshai tiag tiag. Tsheb nres qhov no xwb laj. Ntog toj qhov no, plam qhov no los teb tsov tsawb no, tej phab no rau puag hauv li. Tob tshaj plaws li. Puag hauv qhov dawb dawb hauv li na, tsheb pun na. Haiv tiag tiag.